Tarase county yo ya Nyamira omwe ose aba MCA be county ya Nyamira nigo bono baborigwe ko koinekia nga abananchi banyorera magenderera abo buna egwenerete nabo igo gotiga chisegi chichabere chikorekana asa matuko ankyo nankyo okwana na Gatembe omwe MCA be ward ya Itibo omoskela meka onyancha enana nigobono aenekirie buna nachie korwanerera gose kogenderera kurwanerera abananchi be ward ya yakonyora magenderero buna eganeirie asebo igo aganirio mugabana we county yo omoske Amos Nyeribo wanchera ebiragita gokora chipara gose korosie chipara chinyinge ase ward yo korengana ni gabeire oyo mobo bwokomwa okoboko gose komurwanerera asokurusuwa kwa yabisi ase chintunda isato echichiaitire korwa magega. Bono mwaka uyu tuguchigosoa ngochaka ko repair ECD classes kanyachia gachiri no mweshimiwa Nyanchama elinde na chiro chitware facelift yerengia igo no energy scholarship ngaite se itoga scholarship unji arenge kororokana lakini boni gani mbwate over 25 students bagosomera scholarship yo mugavana Amos Nyeribo ase kuruma gani fairness ya kabeiroro oise ko boli bokurati boisanga na bonyakoni nimparance scholarship abanafunzi bagasaine gosoma igo kende gionsi batana mugara umue lakini yake umpe ase tuatemire igo bono ntorairi oroche guna bono tuikeire iga nande bado ntubwate chi program cho cross chipara chinde mbone bira gitabigo ikaitibo nana wana gosororo mugavana Amos Nyeribo imotebi na maskani aringo cha na mokorera yoko mokonya akonya abantu baitibe bira gita na baro bari sibye biragite bibiye county asengenjo twabere tugotena nere kerengaki asengenjo keragutaka kurusi office ogosangina ninchende forefront gotema gokonyo mugavana na yaya tigo mugavana akurege pindi kiae na inje bona ikira asengo demand na abantu baitibona ebiragita na into gavana buna January ya ikiriga nkwa promise dio ganta ingora ngure kiragita na bona yo sabana nae kora maskani ayu obwato konya abantu baitwe biragita erinde barona barobu buya bwane bugotinna nae botambe una tugochigusie ko mwaka oyo erete inakorete epara chipara makarabati nabigeta makarabati gocha nabigeta makarabati chipara nande ningasaine gokora aso mwe musio otemiro bigeta makarabati ninje natemete ko maintain chipara chiane ndona chipara chiane mbuya chire na korete chinsoko 20 na last time na korete boniga unando mwe musio mokeiga boniga na kore chinsoko 32 ase ward ya Itibo boniga abantu barenge konywa machi ne chiombe Itibo boniga ndeta yo konywa machi ne chiombe na ande still nimbegete chinsoko chinde ntageta abantu nande baroseri guchirichi atigarete ngagete na nkokori gepindi kiane ebiroro biri abantu barenge korerana gakito konywa machi ne chiombe biasirire ebiroro biri abantu bagotana ngo buri bare mibere bagwetue kaboni gabirere bimbi yase ward yane anymore igo bono tigansa bira abana inji bane happy new year 2026 mbate bina no tore na tuko imara na ande tinda akira asengenjo boni gachigosori chia siasa njire chiagenderere Nyamira amang'ana ya chaka chisegiechi omwaka oyo Nyasaye ngotokonya tutigana amang'ana echisegi ondo tarakora mwananchi neranyore chance yo gukora mwananchi achire chikura asengencho no mwaka bwo gwakira no kwaeli tiangirio aba MCA ba minto ogo no kwaeli bono tukonya gwakirana asengencho 2027 into maitingo gocha na ande ngotari gochigocha igo tiga tusabira namaya umwananchi uri otobege tobisi toramwa first priority.